Wesołych świąt. Zuzanna chwali je zwłaszcza jesienią. Halo, Boczek, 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 halo, Boczek, Boczek, nie ma Boczka. To ktoś musi tu pomóc mu wyjechać, bo przecież Boczek wtedy był, wiesz, tym co kierunki pokazywał. O, dokładnie, widzisz, brata masz, tu słuchaj brata. Zapraszamy serdecznie, następny samochód. Dawaj, Bachu, do nas. Nie przejeżdżaj, nie. Poczekaj, Bachu, poczekaj. Ale powiem wam, tam naprawdę jak się siada do tej BM-ki, to no ma się wrażenie, jakby się siadało po prostu na ziemi. Patrz, gdzie on myje auto.